Ia le li. Amen. Ia. O le pispisenga voi le nā nei whafunga mai sambo. Ia o lo o mori mau I le safi fianga for a fatipisi. Amen. O le whaia o le. A wā tau la waia na le se noa le tua I. Tātu te lea ia mai le nei tau sana fau. Ia a ole. Ua masina o le nei tau sana ua ua. Ia e misi fo ni lau e sila mai o ia. Marusa foi la suele. Fenga. Breve taisia. Vai ane la waia. Le mutua. Wali asa. Tai punga sa idilo. Hai. Lo fa polo lo amarus. Marusa foi. Marusa foi. Malo te pati malole. Matoto. Malo foi ile. Fenga e foi ma. Sambil pa ia fo ia wal na ba yaso ko dai Amen. after ile ko le uta fe lo fi ai Ia le li. lo mo nei ole o tato mission Amen. Amen le. o mai la sunga le ni tu Ia lo funga misa. Tai. Tai le fa ia ia. A e lai lua lava. Olo o mo pel malos. ile Ia e. A lava. Tau nei o langa ia tolo ia I lava lo tātou whamomoe. Amen. ile Tātou te mapu iai, mawai le while mo, tai. ile ni dai le tua le wo ta choi fe ho I fi mo fo ile no mai le Amen. fa ti no fa wa ia le bala wina Amen. mi se le o nanga wa le tu mo lo mal Allah ayo tu mana tua tu teli Seni lo sungai kafenya Amen. tak sangai amat tu buat perkalaman Amen. la ayo ini tu sangat oh ini manfaat Allah Tai. Yeah, Heavenly Father, you are always with us. And we praise you for that reason. We thank you, Father, for your patience. We thank you for your love. We thank you for your protection, your healing. As you see, Father God, here we are at the very first beginning of this year. And we're here, Father. We are still here because of your love. Matou o maila loifo le nei fale le atua. Matou te tāpena pena fo'i e sauni uni. Ina ia whapea o na amatalia fo'i 𝚗𝚘𝚎 ale Laoai le tupu e ala atu I le global kingdom. Matou wala aulia ia te oe le atua. Se ia I lau whaunga I o mātou tangata. Ina ia whapea o na mātou talanoa, mātou soa lau pule. Ina ia I loa ai lau mamalu le tua. O le afo I se mata upu e amatai la mātou whasoa I le nei aso le tua. Mātou wala au ia te oe alofangia lo no. Alofangia le whaafonga anga Samoa. Malana tapu inga mamalu. Ia iai le whaunga I le lato whaalonga po le alawa se mata upu le tua. Ia whapea o na alu la upu alu ma le mana. Ina ia ia ina se nganga. Awa oe malo malo. Nuia tamai le nei whasoa. E vi ia ai oe ona oe Yesu. Amene ma amen. Ia le tua sapat patse vi ele praise God ia mamoli le nganga fa time fa malo Amen. I lau sungai fa fenga rep awafu ia le tatu tau sanga moli
I lungo le atu. A matai tatu urua I o kalame me tausanga urua I tu. Nali. Whatangsi ai fo ile a au soswan. A o nusunga le ngare tu. Ina ia tatu urua me tatu. Amen. A wal tatu fo longa ia mani o onanga. Ni tausanga fo urua lima. After ilo sunga. O pelo sunga se fo maloloina. Ia siki ai ole. Se fua whalenga. Ia awali. Marwena. Marwala awoletu. Mo ia malona malo. Amen. Amen. Ia manatu lea. Au tiri te ina o maungaloa. Amen. Ma tatala ta afitu o loa lea nei fo ilea sorainga sa saumanu. O mamua la vono fa poi poi. Wharufisa tupu me malai ravau. Awai whinga tā o e Samoa o le whale tulu tau o so o tai au. Nani. O manatu la ia. Iou pa ia sautu whawha mau mamalu sautu o Samoa. E amata mai fiti utase pa ia whale alupo. Manatu. O le ata oto ia whai o le tailo loto. Ta lolo ia usa mo fainga Samoa. Awa o le ia vivia. Amen. O le sa uma no pailang. O le vau filifili. A o le fue lave lave. Amen. E le lava seta se faiona toi se wini mutangi lupe o bateta. E tawa ino o lo pito wa amo o murumuru au foi. Whainga tā, lau mai mua tapua I Samoa, le atu tofi. Nau whapea lea. Whai iero whatau waa. E whai mafonga le sunga le whawhenga nei. Sunga ia Revi. Whaunu. Pa ia wā le whio ainga. Mari e sā. La tail matua mlusori. Mari mai o lua yuli. Moyo no. Ia tai nganele seu tapuai. Ali sunga le whaatonu. Nani. O le mission al Global Kingdom. Pa ia wale whio o ri e lua. Amno wha maupu. Whio sāpe star mo sori. Ia mari umai. Sale aula. Whaatofunanga o pule malo. Ka pea lea. Talofa lava. Amen. A talofa atu pa ia Hawaii, tamali. Pa ia laware Hawaii, a inga mtapa au. Ta ingane la au foi loa. Ia I tula toa, foi la au ngole atu. Ia ai ia le, se tapuai. A rea tatu tua ala wao sinsinga. O lo fai wa fipo. Amen. Port fala maula rima. Ia le ngata hoi leo au manga wā ia tala wau o se tatu malosi a inga nuu mai kalesi. Se ia o lava yalo tatu whana witi. Ma tuala ia tu ia a wāra o na tofia le tua. Amen. Au whainga luenga tofia le tua I ona tūlanga wharu. Talofa o whalofa atu. Ka mālo se fo maua. Ka mālo langi maa. Pamalor fatoto. Pamalor famalusi. Pamalor sa. Rototino. Se o tonini tonana pispisi pas. Osa la ngona ma fo sia. Lea utatu felo I lumo luwa. Lea utatu mi musa. Ile ilumo fana la bile. Ono le lo fole tua. Ala lea utatu futi ban ulai te sa. Amen. Tatu tala fulfifia I leana na moe tina tamo alwa tausiti. Ona o le rofa o le tua. Ngongala I le tua le. Lona vi inga. Whaapolo. Pasa. I nei si o. I le whaafwa. Amen. O le ruai por kalame le nei. O le Laoai atu. Lua o rua lima. Leo mase e mai ai. Wa ua. Ati ang ona. Ia awale. Tatu pukalame I mara mission.
o le tala le malo. O ia nei, o Johnson e o Bati. Ma le sunga whawhenga ngani ia whaun. Ia te ngani. Le sunga whato. Ia mese fo ia le whangalinga. Ia o ainga. Oro whapena ona talo mai. Kapitola sa talo fa I wompa anga umal misiona o le Global Kingdom. Marki walami. Ala aia tupu. Ia, saswani mai le atua. Le nia fiafi. I lau fina ngalo. Ai mese fo. Ia o se maa ua tong whainga. Ia wale o nanga nia fiafi. Pea se tala le whaturima tuai. Pape atu. Maa lo na o se fo. Amen. O le ngang fifia o whai ona. Ma te nga futa mai tono tato. Misionani. Tato te. Maa lo rui. Ia wale o le tuomo fina ngalo. O le at fina ngalo le tu. Ala tele o malo. Amen. Tele ni ngala. Ai. Ai wale tuomo le malo. Mari. Ia. Papa mwere iso kam talanga. Ai te manatu. Le atu le wanoa. Le sunga whawhenga ni ia whaun. O ia le ala hapena ona. Tata ina hoi ia. Tulanga foi. Ia wale tato o kalame. Ia peo mai ia ni yasu. Ia man mei. Tapsanga o tatu sawa dia mal wharola. Ia lau sunga. Whawhenga. Ua. Whamalo sau ua o whaftai whitalai. O whio mamisa. Ua le. Kamatawa ana mi ana tutama. Ai. Ai koala wala fo. Whaasavalu. Nani fo inga me wha. Me tūla sa longo. Ia upa ia lavale ia te oi whale na tai. Ai la. Whaftai ulele ua umona e paipaina. Le pa ia. Male malu sa moa ia. O te manatu. O tā ua lea. Ia ni. Ua lavalo fufonga. Ai. Ua e pa ia le mamau, ua e pa ia le lalata. O wale pa ia o hainu. Ta malo le whai o whaiwa. Ia, Samoa, o le tātou polkalame mumua le nei. O le tātou polkalame masani lava o le Laoai o le Tupu. Ae o te manatu, o le tātou suifo tātou polkalame. Ngali. Ona lea o se e lava lo tātou sā o le masina longa lua nei o le tausanga e 2.25 o lona winga. E ta tau o na tātou tilo po le ale i tu a inga see o lea o le a see e ilo tātou sā nei tausanga. Amen. Ona e leo se manatu o le a tātou taltala noa se whamalosi. Se whamalosi e tā pena ai la tātou whainga malanga. O le mea moni lava. E maule ala. E maule ala. E mana o mia o na tātou mawa. Ina ia whapea o na tātou mawhai o na te e atu. I tele o lava singa o le nei o langa e tupu mai. O whawhitauli e tupu pea i le aso ma le aso. O lo tātou whawsanga. O le mafuanga le pasta o ia i se manatu. O le a amata le tātou polkalame. I se whamalosi. Aua lava la tātou whainga malanga manatua. E uti lo tātou taimi. E pupu fo i e sasa. Amen. O le whawhitauli. E iai lo tātou taimi ua whaatangahina i tātou i le tua. Ae, o le mea sili o na tā ua i. E lei loa i tātou. O le ala taimi. Amen. O le ala lea, au mai ai le mata upu lea pasta. Tātou te taltala noa i ai. Ona e ai ni vaenga tā ua o lo whaailoa mai ai. O te whiatala noa la i le afiafil nei Samoa. Ia te oe
I lau tā pena penanga. Awa le nei tausanga awa o la tātou malanga e manino lawa. E umi. Ai a tātou wawa ai I le tausanga ua tūnai. E mawhai fo'i o na vea le tausanga fou e a oa o mai ai tātou I mea sa tupu I le tausanga ua tūnai. Amen. O le ala wala sau sila I le tausanga ua uma. O a fo'i ni wha le tonu mea na tupu sa wha le tonu I lau savalinga. E au ngā le tausanga fou e tātou te tilo I ai ma whai swinga. O swinga ia e ta tau mo le nei tausanga a whai fo'i sa iai ni wha le tonu o le tausanga ua tuanai ia whai ma o onga mo I tātou I le nei tausanga. Amen. Amen. O se pei o se wha malosi lea o loo tau tilo I ai. Ina ia mawhai ai o na tātou maua se malama anga. A wala tātou savalinga. Amen. O le pei ona o whai atu sa mua ua na o se wha manatu. Mua na o se wha manatu. Ai tātou te lei fo'i I la tātou mata upu masani. I lea vai aso, ma lea vai aso. Amen. O le mafu anga. Ia tātou mauti noa ai le tā ua o lau malanga. O lau malanga, ma le tātou whainga malanga. Amen. O le tā ua lea ia tātou mauti noa. Awa o le mea tonu lava. E makua mamau al malanga pasta. E makua mamau lava I lea talaki. Amen. Ia. E whawhewhea o na tātou mauti noa le whainga malanga le. O se whisiri lea ese le tāua mo tātou. E whawhewhea o na tātou mauti noa la tātou whainga malanga. O le tusi lea o le a tātou whaitawai. O se tusi o lo tau mai ai le tele o whawhatia tā mai o le olanga le nei. Ai o le tāua o le tusi, awa o lea ua moli mawina e o tātou mata. Lea fwoi ua whaalongo I ai, la tātou o tātou talinga ma whaalongo I ai. I mea o lo tupu mai, I lo tātou siu manga. Ai maise le langi atua. Amen. Ai whai mai le tusi po ia. A o le e tu mau se I o I le ngata anga. Whai mai e whaolaina lea. O se tasi lea o manatu au tū o le tātou polkalame lea fiafili nei Samoa. Ina ia tātou mau ai le mautinoa. A e mautinoa. E whai o fie o na e te atu I whawhitauli ia o lo tupu mai. Amen. Amen. Ole, mata upu la e luas fu mai whale a pasta. I le tusi o mataio. O se mata upu tā ua tele ua au mai ina ia whapeo na tātou nofo malmala mai. O se mata upu o loo whailo mai ai mea e tutupu. O se mata upu e whailo mai ai lea. E whailo mai ai le toe fio mai o Yesu. O se mata upu foi e toi whailo mai ia I tātou. O loo iai le whina ngalo le tua I le taimi e umai le lalonangi ne. O loo tala noa le ngata anga. Amen. O le mata upu la le alwasfu malfa. Lea na oa oai e Yesu le au soo. E winga I mata upu o le end time. The last days. O whailonga fo ia, tātou te iloa ai, lona toe fio mai, ai maise le ngata anga. Amen.
O fai upu mua la mal fai upu e lua pasta. Ma fai ona e fai tawina mai fa mole. Ya, mua ma fai koe lua. Ya. Matai e los marfa. Matai o luas fu marfa. Ona urfafole o Yesu, ua mali ese i le manman. Ona mai ei le on so o ia te ia e whaasino ia te ia i whali. Ona matmat, a ua whetala i atu Yesu ia te latu. Ua utau le iloa ea nehi mea uma. E moni o te whai atu ia te otu. E le to e ise maa i lunga o le tasima. Ai uma ona so loia i lalo. Amen. Ia lele. Amen. Praise God. Fai mai fai tau lea, ona uru fafo lea o Yesu i le malu. Amen. Pe fōringa mai lea, sa i te tonu Yesu o le malu. A e fai tau ina le mata upo o luas fu marto. E toi fo i lava i ailau fai tau, se e nofo marama i le message a Yesu le tau mawhai e deliver. Amen. Praise God. O le fai upu e se fulu ma le tonu. O le luas fulu ma le tonu pasta. Ale los matoru fai pe sumatu. Ia. Oi talo faia au tou tusi upu ma farisaio. Tangata pelu. Awa ua au tou puni le malo o le langi i tangata. Awa tu te le watu ia i outou. Ua outou vavao foi ye a watu ia. Amen. Ha. Woe to you, Pharisees, Sadducees. Fai mai oi talo fai. I le tusi le o le mata upu e luas fu malei, malitonu. E tele ia wous ngai ai. E mawale fitu por valu. O le alofa o le tua i le au farsaio ma le au tusi upu. Amen. Fai mai, oi talo fai. O tou whaafia mi o tonu, wa o tou pupuni tangata e watu i le malo le langi. Aisea, awa tou te leo fo iai. E peye fōlinga mai, e ese le message ale au farsaio ma le au tusi upu. Ese fo le message a Yesu. Amen. Praise God. O le message a Yesu, pastor, Yeah. e fua i lona taimi. Amen. Amen. E fua i le taimi e tau o le grace age. O le alofa tu noa le atua. Therefore, ua ese fo i le message a Yesu, mai le message o le tulafono. Hallelujah. O le lower age, e ese fo i lona taimi. 6,000 years ago, pastor. Yeah. Nga plena i le tua i e tena. In Eden, nga plena i le tua 𝚟𝚒𝚎 ina ua whaale tonu tangata. Amen. Yeah. Whai mai ua tele le anga sala ale nu o le tua. O nga mai leo le tula fono o tato malama umai ai. O le stage mo mua lea. O le plana lea tua lea. Sa fau i to tonu e tena. Amen. Hallelujah. Ai o mai i le stage tu. Whai mai o le alofa tu noa o le tua. The grace of God. O le stage mana o onga. I le taimi a Yesu Keriso. Lea o tala noa Yesu i le malo o le tua. Praise God. Le ua tala no Yesu aisea langa ua ese le stage o le second stage lea ua tatou titilo iai e winga i le salvation. Lea la ua tatou whaalongo ua ese le tala no a Yesu le tala no ai a le whai mai e whai upu le sumato whai mai oi talo whai ia te o tou le au tusi upu ma le au whasaio. Aisea, whai mai o lai pupuni tangata e tau mawhai e o atu i le malo le tu. Ameni.
Pastor, e ai se mea I te whia, pa I mai e te uma maola walu, o lea, tate I te mi nei, whamamo. Ano te whanawhapi I Laoai le tūranga le nei tā ua. Mai te me tūla whono te mine. Ile ese o teimi mo na vai teimi. O tau mo na tau sa. Amen. Ese teimi. Thank you. A tatu te tū, fo mo te pātū. Ile amatanga mai fo isi tatu o tū sama. Ese teimi. O tau mo tau sama. I wholara le tā ua le teimi anambua, I le whea tuai. O le teimi le rina mai le tua tūlafo. Moa. Moro nu. Amen. Wa a le isi tūlafo no. I sa loto tangata. Amen. Ai peo tūlafo no e tau discipline e tangata. Le ala na tā whaitau ina na tā upe lusu mawha. O te mila leo Yesu. Amen. Ai peisa I na lili wane Yesu matusino na whape atu I whause. Apa kua mai I le. Adjust le taimi lo ye. Amen. Apa whape na una sui mentality. E winga I lunga o taimi. Le na fio mai Yesu. I lona taimi. Amen. Pe o tala tuspa ia I le tauna unga o tausa. Ia. O taimi Yesu. Fio mai le Yesu ia. I lona lava taimi. Amen. O taimi la Yesu o taimi o lava fatuno. O taimi o tala leo maro le tu. Ia e pangali an. Olo o tau fio fino maulava for say yum tusku. I le taimi o tona. Taimi o le whaing tuai. E se ila o ile na ave Yesu tala li talofa. Talofa ia te otu. Wa, atu e sisi tu oto tatai e se tangata mai le meo lai. Awa i le me whanu. E se sengala mote. Amen. Ia mak te mira o tatu ia. Te mira o tatu ia e lo te pese manu se tulu. E lo te pese se mamu. Amen. Ai. Al te mira o fatulu, al te mira o ftanga di lo mera. Amen. Ia la tatu ite. E mana ia al mele ne amata. Praise God. O le malanga manamutu. Fōlonga. Peace. O fōlonga pa mana. Ai mana ia le whaupina hapea. Malanga manamutu. Journey with assurance. Amen. Ia le. Amen. E malanga mal mauti noa, pastor. Pea fasilire na e whatula. Malanga mal mauti noa. A e mauti noa le taimi o le tula fono, e mauti noa le taimi o le alofa tunoa. E te mauti noa. Praise God. E te mauti noa, ma e malama le lei. I lau whainga malanga. Amen. Ia le tu. O le, pei manino lava e le upopole I le mata upu pasta. Pei manino e le upopole le au tusi upu ma le au wharasaio I le a. I le whi au lea e tau momoli e Yesu Keriso. Amen. O le ale message, o le ale whi au. O le malo le tu. The kingdom of God. Amen. O lona winga, pe ona e sau noa I le taimi ua whanau pasta. Ua tā mau. Ua e iei le upu whaperitania o le stronghold. Ua tā mau. I le mea sa o oinai I tātou. 6,000 years ago. A tātou malamalama la I le whisuia ingo taimi ia.
e whaingo fie fo'i ona e iai a te oele knowledge. E iai le ese senga o taimi. This is a plan of salvation. Ese le taimi, ese le talanoa, ese le tautala. A lea o whetala Iesu i. O kounga. Ngai kau whi whiaka ngaka i e whiola. Awa, whai mai lai e Iesu. E manino lava ko ke leo iai. O le focus e le au tusi upu ma le au falseio. It was wealth. Sa whia la tō me maua pasta. Amene. E mangingo lava. E manino lava. E le ai ma se mea o se mai i pe atatou whaitawina le mata o purua sifu mai tau. E o lava ina ua la talata mai le lua sifu mai whawha mai Yesu. Jerusalem mai. Jerusalem mai. Se ua tele le au profeta ua o avatu i ate o tou ai kongu ngofu mwhasioti. Amen. Ai sea, tau te le talia la tau upu. O le ale la tau upu. It's my message. O le message le a Yesu. Ale whai mai tātou te o e mori mau. E whai mai tuspa ia o tō o atu. E tāla i atu, ma mori mau. Mori mau i le lalolangi atoa. O le message le a Yesu. Ai le tau te amata atu i le amata ina. Walai ona whesilingia e le au apostolo Yesu i le whai upo tolu. O le mata upo lusifu mal whapas. Ua nofo ia i le maunga o olive. Ona mai e leo au so ia te ia. Ona oi lātou. O whape mai. E whetalai mai a te mātou. Pe o a whea ia mea. Pe se a fo i le whai longo o lo maliu mai. Mare ngata anga o le larolangu. Amene. Mā ngia ia. Le alau whai whesili. Ina ia tātou ngofu malmalama. I le mafu anga lea. Whai mai ina ua uru whafo Yesu malmalu. Ae sa tau ma whai lava le au apostolo. Po so o Yesu. E whaai loa le malmalu ia Yesu. O lona winga. E leo ma whai o na tau fia o lātou mana onga ia. O mea o loo wa ai ai. A le wheo i ma Yesu. Amen. O ngā saula ia Yesu i whafo malu. Sa vali mai lava le malu e tau i le maunga olive. E mamao. Amen. Ai o mai ala au apostolo e tuli mai Yesu i whesili la. O le al whesili. O le a. O a whea e o mai ei nei mea. O a whea tutupu ai. O a whaelonga o longo fio mai. When and what? Ioe. E lua key points ia i il whai upulea. E lua key points. O le key point momua. Sa tala no aies i le awali ia il malu. Whai mai ina ua uma na whamatala Yesu e solo ia i lalo le malu. Whai lol whesili le awali ia ina ua tau nuu le monga olive whai mai. O a whea e tutupu ai mea ia. O lo tala noa le au apostolo ia Yesu e winga le malu le la o le a solo ia. O le whesilia ngai kasi. E la vea ai male a o ani whaelonga o louto e fio mai. O le manga mua le whesili. O a whea e tutupu ai o lo tala noa i le solo ia o le malu lalo. Male whaelonga o louto e fio mai ina ia tātou malamala mai. O le manga e lua. A o a whea fo i le ngata anga. Amen. A o a whea fo i le ngata anga. A o tātou ola ile tusi, whai tau e tau sumal wha. A o tātou sa wali ai. E loa umaya le tātou malanga lea. E ma whai ai o na confirm o le tātou malanga lea. E tu tupu ai mea nei.
Fo me alfa i upe wha pasta. Wa tali atu lea o Yesu, o whape atu ia te latu. Ia o tau, le I whaseina o tau e se tasi. Amen. Ima. Whai upe wha. O le maa ngai ia amen. O le maa ngai ia whai upe wha. Lea ua, tuso lea ua la patai Yesu. Lea la ua la patai Yesu i le au soo. Aua ne I whaaseseina la tau a maka mai lava ia I perfeta pepelo. O le amatanga lea, whai mai. Aua ne I whaaseseina o tau I e o mai I loo ingoa. Ona tele ai lea o e toe ia whaina. Amen. Nono winga. O le whautuanga lea a Yesu I le au apostolo. O le whautuanga fo lea ia I tātou. Ia tātou mātāla. Awa e o mai I lātou e whaaseseina I tātou. Ona tele ai lea o I lātou e toe ia whaina mai lea. Mai le malanga lea. Amen. Ai whai upo limba. A wai to tele o mai I loo ingoa. Whapeana. O mne o ki riso. La tuti whaseina foi tangata I to tele. Amen. Whaaseseina tangata I to tele. E le ai ma se ngai lou. I le vaitaimi nei. Ia e manatua. Ia e malmalama I le tangata I te whatulai. I kua lau pulai. O sea, o nga foi le mo tātou. Amen. Tātou malmalama I vaenga ia. A wai ese a o onga e whai mai tutonu o le wha o le tanga. Amen. Lona winga. Leo ua won mai e Yesu lau apostol whai keke I kangata ia. Ke o sau whai mai e sau I whea ma whea. Ia e malmalama pe on whai mai toi ina. Ia e malmalama le I le whatulai I tu o lau pula. Amen. Sa whai mato whono musio mato tama. Ma whale ngana sunga toi. O ngā pua I lea ia I matou e winga I mata upu nei. Ia tātou mātāla ai. Ia e loa le au auna. Ia e masani ai. Ia e malamalama ai. Amen. Ono winga e whapea fo tātou. E kele o mai whaaseinga o ngā ese ai lea o onga. Ona tele ai lea o le mauti noa. E whaale tonu ai le malanga a le tasi uso a tanata. Pasta ese me kifia pa ia ia la ka o kwai. Ya, nasi e a le rangaro ko pick up ku de fisili le ngai. Ena e fam fa ni fisili ra so. Ona man tuonen tel no Yesu e ele a so ele to mo foi de sima ya. Ai sa fisili ra so. O a fe pena me ya. Ai ele la fisili ra ko ai ko. Ona matunan no Yesu te me fata na nema. Ya. So o le anga sa o le ya fisili. Le anga wi ya fisili au e ku sai mali. Mali tano fo Yesu na fata. Amen. O afia. Ai mo un me tu fisili. Fia I lor fa I longa mali. Ala tan no Yesu man. Mal. To ela ko mali fisili. Marenga ta. Amen. Se ka simele ngan no Yesu. Ai wa luam fo popo ya mai. Amen. Ama Amen. Ile fi mam lam ai te lo e ngai fisi. Amen. E istanga te fisi e fisi ni finga le tof. Ya. Ai ile istanga te mama le fisi fi mal mala. Amen. Amen. Ai de nga fa pung sangar fa ngori. Ya. Ringan bengale tua mal missionale. Amen. So e tal fa ngai fa fisi ne uso. Amen. Ala so. Amen. Ai mana ia la me le pi e lo va ai. O upure o faseina. Ya. Ya. Ia auto nei faseina. Mislead. Don't let anyone mislead you. Amen. No one deceives you. Langai, ole happen te mini mele. Ya. O marosia nele te mini. Amen. Fase se le si uso ke visian le si uso ke visian.
Whaasese le siuso. Amen. Whaasese le si e whana. O tono ana. Amen. Oro malo se me. Oro ko whaamalea me. Ai a whape oro tano mai. Lea o whaia o whaia o. Yeah. O le halare me o le ata tu whakangai nei la nisi mo mau. Ia rau sa oa. Amen. A wai e alu aso sa waso. Tai maliwi e sui la. Amen. E kuero so. E peo i la re vala lia. Ia paputa i isu. Amen. Se se ngi fasi. Amen. Tu mai funa timile tatu te ia. Tatu i everything. Whaitete. Whaitete. Fasi ngi fika. Aua whase i rata. I upu. I e mauti noa. E lenga ka e palai i le tu whalenga. Aore tuti. Tini. Amen. So it works both ways. Yeah. Ni fasi i ka kuinis. Amen. Ni fasi ngi tatu. Amen. E mana lena. Matala. Mauti noa. Amen. E o ngā mo tatou umara. Amen. Amen. Mā ngai a kele mea ngā pasta ole. It's everywhere, a pasta. Wa i so se mea. Po lo walu i whea, ma lo walu i whea. E wa ai ai langa mea. E pere tūngore. Whasa. Yo. Ono ngā ngāre. Amen. E peso se mi. Sawa yusa. Amen. Amen. Mana tua. Lea ua poa i Yesu. O lea poa inga le Yesu i lau soko. Ona ua fesili. Ai ua tau ia i Yesu. Mea ia. Mea ia. E tutupu. E whapea fu tātou. E tutupu. Ai leo i loa i tātou. Wala awinga Iosefa. Ngā le miki lava ngai loa Iosefa. Ele i loa Iosefa le aku ia le lua. Ngā le miki lava. E whapea fu tātou. E iei awala. Ho i e iei whawhita auli e tupu ia i tātou. Pau lava tātou mautinoa le iei. O le ola e whaavau. O le a. O le end. Le tātou titilo iei. Ai mai le taimile nei e o le end. E le o iloa i tātou. O le ala lea. Whai mai e Yesu i lau so. Awa. E tu tupu mea nei. Le lawa wone Yesu lau so. I le whai upo e fitu lau tau e apasta. Ia. Awai si taua le awai si i le taua le tasino ui le tasino. Ma le tasimalo i le tasimalo. Ona o mai e le o ungi. Ma wha mai. Ma fui e i le mea. Ma le mea. Ia. O nā mea uma o le amatanga ia o puapua ngā. O nā mea uma. O le amatanga lea o puapua ngā. Amen. O le si ia. Misa le singu, o le si malo, i le si malo. Whai mai la i o just pa ia. O mea uma ia te tupu. O le amatanga. It's just the beginning. O lona winga. A tātou wā ai ilo tātou si o manga i le vai taimi nei pasta. So se malo. Ua o i a tātou le mea fo le ua le trustinga. Se isi tangata ta te le noa. Amini. Ua le eise trust. E ule ua si taua. Le ua si taua inu o malo i malo. To tonu lava ainga. Ai whai mai a Yesu. O le amatanga lea o puapua ngā. At least, o lea ua tātou iloa. Mea e tutupu. Awa o le refer Yesu i le ausoo. O tātou lava ia. O tātou lava ia. E o ka umai. Amu ia tātou. Lea ua ta umai. Mea e tutupu. Ina ia tātou nofo mauti no ai. Awa a tutupu whawhita uli ia. O le whai mai kuspa ia. A o le e tu mau. Whawhena e tu mau.
e ke whaia le awala, e ke mangu malo ai le whawhitauli. Amene. E iloa i ngalo mawaa i le keriso lea. Basta, ese so isi mea kakiri oese. Le tali ngale nes. Amene. A whentu ma. Ale mte tali ale. Mawaa. Tu ai ma. Ai mawaa. Tu ma. Ai kuna kumafunga le mau wa. E ai loa ala. Tu mau lo whaingata i ona whamingo. Amen. Aro tāwhi foi la. Ka whentu mau tatu. Mawa. A wara wha sei na ngofi. Amen. A wara wha vai vai ngofi. A wale i ta ngofi. Amen. A ia mawa. Tā fiofi mama. Ilea. Tala leira. Amen. Tatu te tu mau wai. Wale me moni a ie pe fona sauno. Ale sunga te nei tengu sola. Ole savalinga marfolonga e umi. Ai e mana o mia le tatu. Tu ma. Amen. Amen. Tu mau la ilea. Tu mau tala le. Tu mau tatu. Amen. Tu mau ya ke iso iso. Tatu tu. Amen. Nanga mau ya le. Amen. Ai e ia au wala en whena fsa swani ya ti tatu. Tatu tu mau. Yes. E le o ngala leo misionari. E le o ngala leo filosofi. E le o ngala leo ngabengale. E le o ngala leo kalisi. Ea, e fsa swani il te ngata inika. Tuma. Amen. E le ngata e fsa ia ina le te ngata lalangi ile tumanga faal kewisi. A iam whaina. Fatuma wina e ua. O te pongo pama. Amen. Sa ili le fafu. Sa ili le ore. Fa manusia fatuma ore. Amen. Amen. Ya so nga so Very impressive. so ta wa wai. Mi ia leli. E ole mawaa. Ole tangata ua mau lelei, ua mawaa. Amen. Ua mawaa. Ona ole mawaa le tātou te mana oi. Ole o iailo tātou wha moi moi. Ia maua i ngāo tātou haa. Amen. Ole me mana mia tātou i le maua alea. E wa ai eile lalo langi i a te oe. Ua sui o winga. E mawhai ona moli mawina le sui o winga o tangata. E mawhai ona moli mawina lo mawaa i lautala noa. Amen. O lau savali. Awa. O suinga ia o le tangata ua mawaa. Amen. O suinga ia o tangata ua mawaa. Tala noa mai. Mana ia tala noa. Amen. Amen. Tala noa mai. Wa esere ngangana. Ike o whai mai ia ebi po. Ke suile ko nganga. Amene. Ma ngai ia ole whamalosi ale ebi po. Was precisely whikau le lei mo lea. Mo le kai miringai. Sui la tātou nganganga. Ua tea, ua umare tangata tuai. Ai ua whaafowina oe. Even the Bible declares. Wa avea i tātou matangata fōu. O le winga fo i lea o le stage 2 o le wha o le tanga. Ua whaafowina ai lo tangata. Hallelujah. So, o kako e mana o mia lava le mea lea. E mana o mea e tātou le stage 2 o le plana le tua i tu tonu o le whatoanga lea. Na o mea i tātou Jesu Keriso lea. Amene. Hallelujah. Fe mai fai upo iwa.
Ona lātou tuina tuailea o tau I le pupuanga. Ma lātou fasiotia o tau e inosia foi o tau e no uma ona o lo ingoa. Amen. Ona o lo ingoa. E ala break up fa pia tatou mta upua le la uma. Ina ia tatou nofo malama. Ia o ngā le mata upule mo tatou because o le journey ka ko e mamau. Ai ia e mauti noa e uti lo taimi whaatangaina. O ka kou uma e uti o tatou taimi whaatangaina I laulangi le. Amen. We all have numbers I o tatou ingoa. Wa ia le number ia ka ika. Whai o au whikwasi ia o next year. Lele kingin balanga. Whapena fu tatou ke wisiano. Ainga le nei tula whafi whapena tatou. Ia tatou manatua. E iai lo tatou taimi whaatangaina. Ai tatou te leiloa. O le ala lea. E te tau wai o na tatou tāpena. Tāpena ao. Lele winga. A lai te soifua mai. E tāpena lele iai lau malanga lea. A o iai le taimi. Amene. Ia, whamaila ia, watu lea. Le au so. Ua ho le sala ia te ila tau. Pei o mea ia whetalai mai ili tuspa ia. Whai upu le iwa. Whamai watu ila tau. O la tau wola. Amene. Ona o ai. Ona o le suafa o Yesu Keriso. Fiul au whasaio mala au kusi upu e kau ka pē lalo i angin pe te rua. I le taimi na watu ai le manu I sunako. Ai ngā waku whaanganganga ki ngā ka sa pili, ngā ka sa leanga lima ku I lunga mamoe. O ngā lea, whai mai pe te rua. Pau ale mele ia maua. O lea, o le suafa o Yesu. O le fili lea o au whasai o mele au tisi upu. O le ingoa lea, suafa o Yesu. O le fili lea o whasai. Aisea, nga fuwa makanga muri ka nga kaya yo ngim Petero. E o la vale ata o Petero. Nga malolo ai tangata. Aisea, because wo root Petero lea. Ile suafa lea oi. O Yesu fa e umata to. Ne fa me fa upuiva. Ua o ina feoti ila to watu ila to I popo nga e fasioti. Ona o le suafa o Yesu. Aua ne ngalo ia I tatou, le sona fo ingo tatou. Aua e te mā, e tau le suafa o Yesu. Amene. O le tatou ngalunga lea, part of our journey la tatou maranga. Ina ia o atu le malamalama le o tatou malamalama. I o lo pomisa pea. Amen. Fuma Yesu. O ia o le ala, o ia o le upumoni, o ia foi o le ora. Pasta, e ke fia pai, ia lela ka, koe whaka fai upu, ma foi whamalo se le. Lea fai pule la. O se furu lela o ia pai. Ona po ia tau sua ia tangata to tele. E whaalata le tasi. Ma fai tangai I la tau. E tutu mai foi perfecta pelo to tele. La tu te fa sefo tangata to tele. Lea la ua o hai Yesu I te tonu o le si o manga o tangata. Ua femisa ai. O tatou muli mawina e lea tūlanga I nei vai taimi pasta. Yes. O lo tatou muli mawina. E o lawa I tangata e te le I maa fau e o I ai me whapea. Lea o I ai aisea. Langa le confirm mai I le upu le tua. O afionga umai le tua. O lea tatou te wā ai ma tatou whaalongo I ai e aso uma. Aso uma. Ngai a kele mele pasta. Ngai makautia langa even in our own. Siu manga tatou te tonu tatou ainga.
E iai me kukupu ai. O leo tatou whaalongo, o leo tatou waa ai. O, se o lea whiwhinge o leo so o kamaa, o te tonu o ainga, o mai ia o tupu. Leo tau no. O ke lea whawhika o ia kupu, o te tonu lava o ainga, amene. Pasta, ai ka kene o aku lesi whai upu. Lo pura whaalata. Betrayed e sau I le. E le loe le mele o whaalata le toto. O tino. O le anga. Malo si al mele. Ai sa oai le malos tuma ke le yo awala e fiso swani I le soifua tu mawota Amen. ke le yo awala ai o le silia mea o lo tatele tono ainga Amen. falata falata le uso Amen. falata le tofini tonga ia e ona tua fo ia e ona tua mai le tua Amen. ona tua mai le fi ai ona ia la tatu matala tuma Amen. a fa pia ona happen la viti yo la la me la sa o il tatu viti mai le amta o fat o le to le si o le happen que la no social media fai mai le Ia. Faleanga mai elis. Amen. Ia ai, lia ai, I tamu whai ia, suri o le malo le tuai. I tala I pertala le. Ia ai, tamu tatu, matala. Nga I lifi kanga. Amen. Tono ainga I kalisia o nu o malo, afta. Nga miar matala. Tuma. Tele a wala so swani Amen. e mati le ola tu mawata Amen. e so swani mile Amen. E mana ia o le upulea pasta. E o le upulea, e se matanga I lau titilo I ai whaalia. Tangata mafo whaubaba. Whalata. Langa e o lava yuso. Uso le uso o le tua fine le tua ngane. E o lava I ainga, I te tono ainga. Ua iai lava le mele o le whalata. Tu sa ua le ai se ana. Amen. Ua le uto iai se ana. Ua ngalo ia I tātou. We are not of this world. O tātou ola I langi nei. Ai, ele o so tātou nuu lea. We are not of this world. Ua uma ona tapena I tātou, ua uma ona filifilia I tātou ele atua. O le upule whalata, whaatau mamau ai. Whaatau mamau ai. Ai sea, o le makua, o le matua numero tasi lea o lo iai le vaitau nei pasta. O le kauwhalaka. Na umalola ia o le social media, whai mai e lea, ki nganga I lo e pepelo, ai whai lava. Amene, ai sea, le ai se anana, le ai se matau, le ai se ava. Amene. Whai mai tatou matau tu mau. Tu mau se I o le ngata anga, e whaolaina lea. Whawhea unka ko o le ngata anga. Tu mau ai lau whaolatanga se I o I lau taimi whatangaina. O lau ngata anga nga. I le lau langi nei. A o lau wanganga, o oe o le tangata moni lea, e te alu pea. Ai sea, a whai wa filfilia oe. E te alu I le nofuanga I le lei. A whai e le filfilia oe. Ua e iloa fo I le nofuanga te alu iai. Amen. Le nofuanga lea wha maina saunia mo le a. Mo le ti apolo mana angelu. E le saunia mo oe. Nga saunia mo le ti apolo. Wa ia te oe le filfilinga. E awai e ke alu nofuanga lea. E le o le awala e le o le stage 2 o le grace o le tu.
That is the main point o le grace. O le a. Ina ia tātou toe maua le whelo inga ma le tamā. A wai le aise si alu atu tamā. Pe a le ui mai i le stage 2 lea. I le alofa tu noa lea o le atua. Amene. Whaftai ua iai se a onga mo i tātou e wha manatu mai e tūspaia. O mea ia, o mea o le atu tupu. Le a fwoi ua tau mai e tūspaia. Ia tātou mātala. Ia tātou sauni. Ia tātou mawaa. Ia tātou tūmau. Whai upo swunga le lua patapo le. Ya. E malili foi loto tangata to tele. Ona ua tupu tele o le amiu lea. Ao le tu mause o i ngata. Whaola ina lea. I tala ina atu fo i le nei tala le lei o le malo. I le atu lau lau. E whai ma mori mawinu uma. Ona o mai ai lea o le ngata anga. Amen. O le o whai upu ia tolu pasta. Ya, pai pasulua lea. Ya, Ai malili o foi whai- loto tangata ya. to tele. Ona ua tupu tele le amiu lea. Amen. Aisea. Sole. Awai e ia fionga le tua. 2,000 years ago, ma whetalai ai e su i le au soo e winga ia. E whapere whetanga ia. E reveal ai. A le ua confirm mai li wa ai o tangata i taimi nei. O le tatou wa aile i ai o mea umalawa ia. Mea umalawa ia na whetalai ai Yesu. Thank you, Lord. I le whaailoa mai ia i tatou mea ia. Ai whai mai le whai upu lea e. Whai mai. E tala ina atu fo i le nei tala le lei o le malo. I le atu lau lau uma. E whai ma muli mau. Inu uma. Ngaka iai. Whai mai. O le fio mai o Yesu. O loo whaatalitali i ate oe mau. O loo whaatalitali i le ngā luenga tā ua e whai. O le ata ngā luenga. Tala i atu le tala le lei o le malo o le tua. E whai ma moli mau i no o uma. Ua kai so o le lalo langi i le tatou tala ina. Ma ngai le alu le media le iai lunga le. Ngai le alu ke vave kele ka ngaka wha o le inga. A le whai matus pa ia. Se i lunga lava ua so o le atu lau lau. I le tala le lei o le malo o le atua. Kusa le o le muli mau le a tatou le whai. O lo tatou muli mau atu i se e le wha o le inga. Ai whai mai le whai unga. Ona o mai ai lea o lea. O le ngata anga. E pei foi o le tala ia noa. Le vang sa ungi kimbu a posta. E sa whaatalitali le tua ia noa. Nga umau tau sanga. Nga whau e ngore wa te muloa. The rain was ready. O lai whaatali Yesu le toi fio mai Yesu ia i tātou. Po o whai le tanga luenga o le mori mawina. O le tala le lei o le malo le tua. I atu lau lau uma. E whai le ma mori mau. O na o mai ei lea o le ngata anga. E o ka o mai ai i tuspa ia. O ka koi loa te mea o mai le ngata anga. But e ta tau o na tātou ngau ioi towards e ngaka anga. Whai ka ko ngā luenga o lea, o le tala i atu, o le tala i atu, o lea, o le moli mau lea i le mahalo le tua. Amene, pasta e iso fia, pa i ei ka vaenga. Te lofe ola u. Amen. Te whaasoa te whai lea i nto tulele su. Yeah. E nauna. Mota tupu kalami, aftai fo iari mai mo mai min mafutama. Amen. O la ua ia tua lalo ma la whaamaru si au ia te tātou. Amen. O e wata ua whanau o Yesu Kristo. Mori mau pia.
Tala ipea. Keep preaching. Whaasoa pea. Ona pea. Ona so oron mon ma pea. Paulal me tato e whaion mon ma. Amen. Ai ngā luenga pa i e whaasoa mon ma. Amen. Te doa pawanga me whika. Amen. Ai silia. Tūmau. Ngā me umai te lero tato whaia i mo tua manon whingalo i sio. Tā ua uma me ai o te tuua la vare me lero tūmau ki toi. Amen. Amen. Ngā rue. Tā tua. Au. Tā la. Mau. Lau. Ai e sili la o tūmau. Praise God. Tūmau la iai. Tūmau e Yesu mana o oha. Tala leo mana o letu. Praise God. Ia ke le beno vai atu. O tūmau e o se upwhainga o fi. Ai te le ia vaenga e contribute ai i attributes e whasrani i le tūmau. So e li whainga o fi la tūmau. Ai e whai e tātou le whainga e whainga tātou ma wa aini tātou tūmau. Wādo tātou i loa. E whenga ia tātou mo whawhitau. Amen. Whenga ia tātou whaalawe. E o si mea fu. Ai tā ua tātou tūtuma. Amen. E o so wa ule atu e apa ia tu ai le mea fiafu. Amen. Malanga mane mautinoa. Malanga mane mautinoa. Mautinoa re taimire o tātou ia. Suwinga o taimire o tātou ia. Mautinoa o tātou misio. Tātou tofima o tātou blau. Mautinoa ringa ta angamare tau nuunga. Amen. Mautinoa. Toke mautinoa. Tako fitu mau. Amen. Le mau e losa tātou mea. Fi wara e luni. Tu mau e sea angaro mautinoa. Yes. Mautinoa ma te tau nuunga mre ngā ta anga. Fisoswani mai le tu e lo finanga. Wa whila peo tatalanga o iau. A maruru atu. Ia e tātou te ngā lupo i hatas. E whamaahiru amiru amiru. Amen. Whamaatia. Whamanui mai le tua misiona. Mai foi le tua pokalami nei. Mai foi le tua sunga ka whenga ni. Ia misi fo istam whai. Te reo le ratu atu le sunga a whenga ni. E tau rungamu wha mata fia il tatu. Mani. Tatu pokalami nei. Fiafi. Rafta ila on mafuta mai mawharau lawa. Ua whamalo. Asunga whaifau. E le eila wasisi se manatu e ese mai le manatu lea. Tūmau. Awa e lea o ngā fwoi lo tautinga a e toi whale tū. Ua mai mau ato ai lo taimi. Amene. Mai mau ai lo tautinga. Ai o le upu lea tūmau. E mawhai ona tātou whapea. O le tangata lea e whaamai. O le upu lea tūmau lea whaimaritus pa ia. O le tangata lea e whaoleina. Amen. Whatoa umalawa lau whaola tanga ina ua wala au le tua i ate oe. Amen. E le whapea ua ongo se fulu, fiku se fulu, walu se fulu o tausanga wa umalau whaola tanga. No. A o le e tu mau. Se i o i le ngata anga. Se i o ina wala au mai le tua i lotain. Whai mai e whaoleina oe. Whaftai le whionga le tua i le tau whangwhangu mai i ate i tātou. Ma whaamanatu mai ia i tātou. Lea, mea e tutupu i la tātou whainga malanga. Ai a le ai se upu tu mau. E whaifua la ngā rana. Amene. Whaftai o le fo i ua whailoa mai e le tuspa ia awala. Awala le a o i teimi whawhita uli.
mea tātou te whaia, o le mawaa. Mawaa i le na totongi i le ana sala, mo tātou. Amen. Mawaa i a teia. A ola le teimi te mawaa i, e fiu le ti apolo e lui oe. Ai sea, langa wa sui a tolo mentality. Wa sui a tolo ideology. Wa sui a tolo philosophy. O mea uma ia. Wa sui uma. Ona o lo mawaa. Mana tua sa mua o tatou. E eile mea tau o le sinful nature. O le sinful nature. E tatau o nā lu ese mai tatou. Ai o le whaolaina o e o lautalia o Yesu. E papatiso ai o i le anganga pa ia o le tua. O le anganga pa ia le e fesoasoani i ate oe. I lou anganga. Le e mawhai ai o na avea i tā ua. O whanau i tā ua le tua. O lai le teime te mawaa ai. O whawhita uli umai a sau i tuspa ia. E le mawhai o na eto i lalo ai. Ai sea, a wā o e mawaa. Ia sa moa, whai tātou ngaluenga. Wha malosi a te oe nei fiafi. Whai pēr le tātou ngaluenga o le a. O le tāla i atu. Tāla i atu. I le atu lau lau. Le tala le lei o le malo le atu o le. Amen. Aua e te mai tau le suafo Yesu Christ. Aua e le tau ina fo i ia lou ingoa i luma o long tama. Amen. Natu sa moa o le tatou wha malosi le nei fiafi. Ia e momoli atu le nganga o le whaftai i lau mafuta mai. Po whela wa se mea o lo mau mai e lipo kalame. Ia o le tātou whaamalosi lea. Ina ia mawhai ei una tā pena i tātou mō la tātou whainga malanga i le nei tau sanga. Suia i o tātou tangata. Suia tātou talunua. Suia le tautala. Amen. Suia i o tātou winga. Whaftai le mafuta mai. Ta māmatina mātua whaftai. Whaftai la o tau nufu te talo a wala mātou ngā ruenga whaiwhai pēr. Lewa yaso ma lewa yaso a le se noa ma la o tau talo. Ia. E le whapea foi ona le tau lau o mātou whamoe. Ai, mātou whamani atu i le nei a fiafi. Sauli foi i tau whanga i alo whangia e le tua. Maua se malo longa le lei. Ala whai mai foi i tae awa ena. Ia whamangalo foi le au nanga pe a whai o iei se whati o sala. Ia. Foi ai nu le ai na tu watu ia le lus fu fai alu mo tātou wha le tonu. Ia, ai ona atu atu le sunga le fai au ia misa, ia fai mai tātou se talu. Ia ona tātou tau mawai ai lea. Tātou fai se talu. Tai te le lava tamai la upu a toinga. Ia oe le tonu. Whasoa. O mātou mauti noa tamalo fina ngaro ia te mātou. Amen. Whaftai lava i lau taurongonongo mai, whaftai lava i lau asiasi. Whaftai lau whaasoa mai tamai mea ai taumane asu. Whaftai. A wālo mātou o le whare nganga. Mare mātou samaringa e ala le rau o nanga o e mano malo. Talo tamā whaatuma wina pero mātou oli o le mātou fia. Whaatino mātou tofino mātou tiutono ainga e nenga teile. O e mano ngaruenga wā o e mano malo. Anga leita mā. Yo tangata o ilato mala wala pena talo mai o mafuta mai o beata mar fa malusi au fa sininga malusi fa lenga mai na fio e fa pena fa tino nai o mato chichi ana leita ma yo tangata so se vai o lo mai mo mai ye yo fa mnyanga tama ama mi se mato atu no pelo samo ye lo filemu ye lo wana leita fa na mato Aman yelo nu ai pa ia Israel ai pa ia Jerusalem ai tama lo alfa aula man ala fia i no tato aman ia tama nei misiona amen o Kingdom TV la o na foi
Fatua ia me se foi la usolo ngal lue mission ni. Me se foi pokalami ni o la ai tupu matu ngal lue o nai tama. Anga le matu fola ngal ni tapsanga tai mai oi tatu oi te tuluina o matu vai vai. Ma o mea o matu te fai e mo lunga lo vinga. E matu fai e malotu mo lalo ma le nganga ma. Pia swani mai oi tama. Ngal le mai oi fa mangalo matu o matu se mo matu fare tong. Ai talo tama tatu ma oi abi se ino matu loto vangata te ina matu lo ngapa ia se nganga o lo mia oi se nganga o lo mana o mia lo swani se nganga o lo fiola tama e ala le lo pa ia tu apa tu ofa la via in faule so swani mai o matu fe se nganga pe tu lia matu o na tum fai e tu mo te elevi inga fa mendu fa neta au fa mianga mo lo fa tunoa ma au fa malo longa e matou dia nei si o fa va amen se foi mai ia se foi esa moa ia le fiaf Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand.
Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558-2896 or 0800-877-328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.